Lekcja pod tytułem Wielomiany. W tej lekcji wytłumaczę Ci, czym jest wielomian, pokażę, jak zapisywać go w najprostszej postaci i jak obliczać jego wartość. Zaczynamy. Pierwszym krokiem do zrozumienia pojęcia wielomianów jest zrozumienie pojęcia jednomiany. Co to są takiego jednomiany? Co to jest jednomian? Otóż wyobraź sobie, że w wyrażeniu algebraicznym, z którymi miałaś do czynienia, mamy tylko jedno działanie mnożenia pomiędzy liczbami i zmiennymi. Bez żadnego dodawania i odejmowania. Na przykład 2 razy x do kwadratu, tu jest znak mnożenia, tylko my go nie piszemy, ale on tu jest. Dalej. Minus 2 razy x do kwadratu razy y. 7 razy a do trzeciej razy b. Minus 3 pierwiastki z 2 razy z do 23. 7 i 3 czwarte razy x do trzeciej razy y do piątej razy z do kwadratu. To są właśnie jednomiany. Tu masz przykłady jednomianów. Sama nazwa jednomian wskazuje, że to coś składa się po prostu z jednego składnika, z jednej całości utworzonej z jakiejś liczby i zmiennych pomnożonych przez siebie. A to właśnie takie przykłady, prawda? Czyli jednomian to jest takie wyrażenie algebraiczne, gdzie mamy liczbę i taką liczbę nazywamy współczynnikiem, no i zmienne, które mogą, choć nie muszą, mogą być podniesione do potęg naturalnych, czyli 0, 1 i tak dalej. No i to wszystko jest przez siebie pomnożone. Ale w szkole średniej, czyli tam, gdzie jesteś, czyli w liceum lub technikum, będziemy się ograniczali tylko do takich jednomianów, w których występuje jedna zmienna. Więcej zmiennych, jeżeli chcesz zobaczyć, to poczekaj do studiów wyższych. Do matury będziemy mieli do czynienia z jednomianami, gdzie będzie tylko jedna zmienna. Czyli zobacz, o takie będą na przykład jednomian. 2 razy x do kwadratu, czyli liczba i jedna zmienna podniesiona do potęgi. Minus 2 razy y. Albo 7 razy a do trzeciej. Minus 3 pierwiastki z 2 razy z do 23. 9 i 2 piąte razy z do kwadratu. Czyli znowu jest to iloczyn liczby i zmiennej podniesionej do kwadratu, ale już tylko jednej zmiennej. Do tego będziemy się ograniczali aż do matury. No, tyle intuicji, no a teraz formalna definicja. Definicja jednomianu, tutaj napisałem dodatkowo w nawiasie jednej zmiennej. Tu jeszcze raz o tym, że to jednozmienna jest tylko w naszym obszarze zainteresowania aż do matury. Tu jeszcze o tym wspomniałem. Już dalej w toku tej lekcji nie będę o tym wspominał. Po prostu od tego momentu działamy na jednej zmiennej w kontekście jedno, a i później wielomianów też. Czyli jednomian stopnia n to wyrażenie algebraiczne, które można zapisać w postaci o takiej. A razy x do n tej, gdzie a nazywamy współczynnikiem jednomianu i to jest po prostu liczba rzeczywista, no i założenie musi być różne od zera, no bo jak jest różna 0, no to 0 razy cokolwiek daje nam 0 i jednomianu nie ma. Znika. X to jest zmienna, a n to jest stopień wielomianu, no i n musi być oczywiście liczbą naturalną. Jeszcze kilka, jak już znamy definicję, jeszcze kilka przykładów jednomianów, proszę bardzo. 5 razy x do trzeciej. Tutaj a jest równe 5, stopień wielomianu jest 3. Minus 2 razy x. Tutaj a jest równe minus 2, no a stopień jednomianu jest równy 1, no bo x to jest nic innego jak x do pierwszej. Kolejny. 1/2 razy x do piątej. A jest równe 1/2, a n, czyli stopień wielomianu, to jest 5. 7, pojedyncza liczba, też jest wielomianem. A jest równe 7, a stopień wielomianu to jest 0. Bo to możemy zapisać w ten sposób, że 7 to jest 7 razy x do zerowej, no a x do zerowej jest równe 1, oczywiście dla x różnego od zera. 0. 0 to jest tak zwany jednomian zerowy, przy czym a jest równe 0, a n jest nieokreślone. To jest jedyny przypadek jednomianu, gdzie nie znamy n, mówimy, że jest nieokreślone. Teraz jeszcze kilka przypadków czegoś, co nie jest jednomianem, ci pokażę. A z pozoru może się wydawać, że jest. Zobacz, wyrażenie nie jest jednomianem, jeżeli zmienna występuje w mianowniku ułamka, o tak jak tutaj, 1 nad x albo 1 nad x do kwadratu.
Bo to oznaczałoby, że stopień jest ujemny. No bo 1 nad x to jest nic innego jak x do minus pierwszej. A pamiętamy, stopnie muszą być naturalne, od zera wzwyż. Czyli taki zapis nie jest jednomianem. Kolejny przykład. Zmienna występuje pod pierwiastkiem. Pierwiastek z x albo pierwiastek z trzeciego stopnia z x kwadrat. To by oznaczało, że stopień jest ułamkowy takiego wyrażenia, a stopień musi być liczbą naturalną, więc taki zapis też nie jest wielomianem. Kolejna sprawa. Jeżeli zmienna występuje w wykładniku, tak jak tu, 2 do x albo x do x, to też nie jest wielomian, ponieważ wykładnik musi być liczbą naturalną, a nie zmienną. No i ostatnia sprawa. Jeżeli już widzimy tego rodzaju zapis, to nie jest jednomian, tylko to już jest coś, do czego za chwilę przejdziemy. Jak się dowiesz, to już jest właśnie wielomian, czyli ten główny temat naszej lekcji. To już jest taka, powiedziałbym, przerywnik, że właśnie teraz przechodzimy do wielomianów, ale te 3 zasady zapamiętaj. Jak widzisz xa, w tym miejscu, albo pod pierwiastkiem, albo jako wykładnik, to nie masz do czynienia z wielomianem. Chyba że, bo będę pokazywał w pewnym momencie, ten x, to wyrażenie jest w takiej postaci, że da się uporządkować i x ostatecznie zniknie nam z mianownika. Jeżeli uda ci się usunąć x z mianownika, pokażę to pod koniec lekcji, to być może ostatecznie otrzymamy wielomian albo jednomian. Ale jeżeli nie uda się i on tam tkwi, jest nieusuwalny, to znaczy, że nie mamy do czynienia z jednomianem. Przejdźmy do kolejnej części tej lekcji. Na drodze do pojęcia wielomiany najpierw poznaliśmy przed chwilą pojęcie jednomianu. A teraz zobacz, co się dzieje, gdy dwa jednomiany, pierwszy i drugi, są ze sobą połączone dodawaniem albo odejmowaniem. Czyli mamy wyrażenie algebraiczne, gdzie występuje suma dwóch niezerowych jednomianów o różnych stopniach. To wtedy takiego cosia nazywamy dwumianem. Tam był jednomian, bo jeden element, a tutaj dwumian, bo dwa elementy. Byleby tutaj była suma. Pamiętasz, że różnicę też możemy traktować jako sumę. Ktoś powie, jak to? Pokażę. Ten minus 12 możesz napisać tak, plus, a w nawiasie minus 12 i tak naprawdę już patrzysz na to jak na sumę. Czyli jak mamy taki zapis, gdzie są dwa jednomiany, nazywamy to dwumianem. I tu mam 3 przykłady takich dwumianów. Przy okazji mówi się też, jakiego one są stopnia. Ta najwyższa potęga decyduje. Tutaj mamy dwójeczkę, najwyższą potęgę, mówimy dwumian drugiego stopnia. Tutaj trójka jest najwyższą potęgą, więc mówimy dwumian trzeciego stopnia. Tu jest siódemka najwyższą potęgą, dwumian 7 stopnia. I jeszcze jako ciekawostka, tak można powiedzieć, otóż jeżeli jest 2 stopnia, to mówimy, że to jest kwadratowy dwumian. Ale później też, jak się okaże, to i wielomian. Mówiąc krótko, jak najwyższą potęgą, czyli stopniem najwyższym jest 2, to mówimy, że to coś jest kwadratowe. A jeżeli najwyższym stopniem jest 3, to wtedy mówimy, że sześcienny. Tu mamy dwumian sześcienny. Tak wyglądają dwumiany, a teraz popatrz na kolejne jakby rozwinięcie tej idei. Proszę bardzo. Tu już mamy 3 elementy. Jeżeli mamy sumę 3 niezerowych jednomianów o różnych stopniach, no to wtedy takie coś nazywamy trójmianem. Czyli był jednomian, dwumian i teraz trójmian. 3 elementy połączone sumą. No i znowu najwyższy stopień decyduje o nazwie. Tutaj 2 jest najwyższym stopniem, więc mówimy trójmian 2 stopnia, czyli już wiesz, kwadratowy. Tu mamy trójmian 3 stopnia, czyli już wiesz, sześcienny. A tu mamy trójmian 7 stopnia. Już wiemy, czym są dwumiany i trójmiany. O jednomianach też już na początku opowiedziałem. No to teraz już przejdźmy do celu ostatecznego tej lekcji, czyli do wielomianów. Przyszedł już czas na podanie definicji wielomianu. Otóż wielomianem jednej zmiennej, przypominam, tym się tylko zajmujemy do matury, wielomianem stopnia n nazywamy takie wyrażenie algebraiczne, które można zapisać w tej oto postaci. Jak dobrze popatrzysz, no to już rozpoznajesz, to jest po prostu suma jednomianów.
Te współczynniki od a, n minus 1 i tak dalej, nazywane współczynnikami, muszą być liczbami rzeczywistymi i ten współczynnik pierwszy, a n musi być różny od zera. X to jest oczywiście zmienna, a n, tą najwyższą potęgę, tą tutaj, nazywamy stopniem wielomianu. Oczywiście musi być to liczba naturalna, no i jak tu napisałem, jest to największy wykładnik zmiennej x, który stoi przy niezerowym współczynniku. O tym tutaj. No i zgodnie z tą definicją widzisz, i to jest chyba jasne, że każdy jednomian, każdy dwumian i każdy trójmian jest także wielomianem. Tylko jeżeli wielomian ma jeden element, mówimy, to jest jednomian. Jeżeli dwa elementy, dwumian. Jeżeli trzy elementy, trójmian. Ale już się nie wprowadza takich nazw jak czworomian, pięciomian i tak dalej, żeby właśnie takich dziwnych konstrukcji językowych nie wprowadzać. Dla tych trzech szczególnych przypadków wymyślono nazwy. Mamy nazwy jedno-, dwu- i trójmian, a dla wszystkich pozostałych stosujemy tą nazwę wielomian. Ale dla tych przypadków jednomian, dwumian i trójmian też możemy mówić, że to jest wielomian. Czyli te trzy przypadki można nazywać na dwa sposoby. Popatrzmy dalej. Teraz kilka dla utrwalenia przykładów wielomianów, chociaż myślę, że intuicję już masz. Proszę bardzo, pierwszy przykład tutaj mamy. Najwyższa potęga z niezerowym współczynnikiem to jest 2, prawda? Zatem stopień tego wielomianu wynosi 2. Mówimy, że jest to wielomian drugiego stopnia, a pamiętasz, że można równie dobrze mówić kwadratowy, czyli można powiedzieć, że to jest wielomian drugiego stopnia albo wielomian kwadratowy. Kolejny, wielomian px. Tutaj najwyższa potęga, jest tutaj, więc stopień tego wielomianu wynosi 5, więc mówimy, że jest to wielomian piątego stopnia. Kolejny wielomian, qx. Tu najwyższa potęga to jest 7, czyli stopień tego wielomianu jest 7, czyli mówimy, jest to wielomian 7 stopnia. A równie dobrze możemy powiedzieć, że to jest jednomian 7 stopnia i będzie to to samo. Jednomian 7 stopnia, wielomian 7 stopnia. Oba stwierdzenia są prawdziwe i równie uprawnione. No i teraz ostatni przykład, proszę bardzo. Ten wielomian możemy w ten sposób zapisać, że 9 razy x do kwadratu, czyli największa potęga przy x-ie ma współczynnik przy x jest niezerowym współczynnikiem, bo tym współczynnikiem jest 9, wynosi 0, bo x do zerowej to jest 1, czyli 9 razy x do zerowej to jest de facto 9 razy 1 i dlatego piszemy 9. Czyli mówimy, że jest to wielomian zerowego stopnia. A teraz kilka przykładów czegoś, co pozornie wygląda na wielomian, a wielomianem nie jest. Proszę, oto te przykłady. Dlaczego to nie będą wielomiany? To już się tak naprawdę te uzasadnienie pojawiło, gdy mówiłem o jednomianach. Tam pokazywałem, co nie jest jednomianem. Tu będzie analogicznie. Proszę bardzo, mamy pierwszy wielomian. Ten element jest ok, natomiast ten nie. Już widzisz, x jest w mianowniku, prawda? Zmienna x jest w mianowniku. Czyli 2 nad x to jest tak naprawdę 2 do x minus pierwszej, a wykładnik w wielomianie musi być nieujemny. Wykładniki muszą być naturalne, a tutaj jest do minus pierwszej. Czyli to jest wykładnik całkowity. Kolejny przykład. Ten element jest ok, jest jednomianem, natomiast ten element nie jest jednomianem. I dlatego ta całość nie jest wielomianem, bo zmienna x jest pod pierwiastkiem, a to można napisać w ten sposób. Pierwiastek z x, no to wszyscy wiemy, to jest x do 1/2. A każdy wykładnik w wielomianie musi być liczbą naturalną, a nie ułamkiem. No i tutaj, idąc tym samym tropem, kolejny przykład czegoś, co nie jest wielomianem. To ten jednomian jest ok, natomiast ten nie, no bo właśnie wykładnik jest ułamkiem, a nie liczbą naturalną. Popatrzmy na jeszcze jeden przykład, tu na końcu. Ten jednomian jest ok, natomiast ten nie, to już nie jest jednomian, a więc i całość nie jest wielomianem, dlatego że zmienna x jest w wykładniku potęgi, a w wykładniku potęgi, przypominam, powinno stać jakieś n,
należące do n, a w tym wypadku tutaj stoi po prostu zmienna. Ok, przejdźmy do kolejnego tematu. Kolejny temat to jest porządkowanie postaci wielomianu, czyli zapisanie go w najprostszej postaci. Czasami wręcz polecenie będzie w zadaniu takim: zapisz ten wielomian w najprostszej postaci. Ale nawet jeżeli nie masz tego rodzaju polecenia, to i tak od tego trzeba zacząć, bo musimy uporządkować wielomian, żeby dalej móc coś z nim robić, na przykład określić jego stopień, czy jakiekolwiek inne zadanie wykonywać. I teraz to porządkowanie składa się maksymalnie z 3 kroków. Czasami pierwszy nie będzie konieczny, tak jak w tym przykładzie pierwszym, gdzie już nie trzeba będzie tutaj nic robić, ale wypisałem wszystkie. Najpierw trzeba wykonać wszystkie niezbędne przekształcenia arytmetyczne, czyli wszystko to, co nie jest dodawaniem i odejmowaniem. Może się pojawić, a pokażę Ci to mnożenie, może się pojawić dzielenie. Najpierw trzeba to wykonać. Dopiero później wykonujemy redukcję wyrazów podobnych i jak już je zredukujemy, to ustawiamy właściwą kolejność. Od lewej licząc najpierw elementy z najwyższym, a później aż do najniższego stopnia w naszym wielomianie. No i teraz przejdziemy sobie na 3 przypadkach właśnie te 3 kroki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oto pierwszy przypadek. On nie wymaga pierwszego kroku, bo tutaj jest po prostu dodawanie i odejmowanie, natomiast krok drugi już jak najbardziej jest niezbędny. Wyrazy podobne trzeba zredukować. No to zaznaczmy je sobie. Najpierw tak, od lewej. Tu mam xy, tu mam xy. Będę wszystko, nic nie będę tutaj robił w pamięci, będę wszystko wypisywał. To sobie tak wypisuję. 1 druga x minus 1,5 x. Wypisałem. Teraz dalej mam xy do drugiej potęgi. Są tu i są tu. No to wypisuję. Dodać 3x kwadrat minus 6x kwadrat. Teraz z 4. potęgą mam tutaj i tutaj, czyli minus x do 4 dodać 2x do 4. No i ten został biedny minus 1 na końcu. To go po prostu przepisuję. No i teraz zaczynam redukować. 1 druga x minus 1 i 1 druga x to po prostu zostaje minus 1x. To już wpiszę bez jedynki, minus x. 3x kwadrat minus 6x kwadrat to jest minus 3x kwadrat. Minus 4x do 4 plus 2x do 4 to jest po prostu 1x do 4, czyli x do 4. Minus 1. Ok, krok drugi przeszedłem, to teraz jeszcze krok trzeci. Ustawiam właściwą kolejność, czyli od lewej patrząc. Najpierw ten element, który ma najwyższy wykładnik, czyli x do 4. I tak dalej. Kolejny to jest do drugiej, czyli minus 3x do drugiej. Kolejny to już jest do pierwszej, czyli minus x, minus 1. O, i teraz taki wielomian jest zapisany w najprostszej, czasami się mówi uporządkowanej postaci. Do niej zawsze dążymy, a później jakiekolwiek inne polecenie by było. Od tego zaczynasz. Jeszcze na 2 przypadkach bardziej skomplikowanych Ci to pokażę. Popatrz. Proszę bardzo, oto pierwszy z nich. Tutaj się pojawia, to już nie jest sama suma, ale tutaj się pojawia nam mnożenie, prawda? Czyli trzeba wykonać ten pierwszy krok, czyli wykonać działania arytmetyczne. No to wykonuję. No i zaczynam wymnażać. X kwadrat razy x to mamy x do trzeciej. Razy minus 3 to mamy minus 3x kwadrat. Teraz 2x razy x to jest 2x do kwadratu. 2x razy minus 3 to jest minus 6x. Resztę przypisuję. Minus x do trzeciej plus 5x minus 7. Krok pierwszy wykonany. To teraz krok drugi. Redukcja. Też ją wykonam tak w 100%, bez żadnych skrótów. Najpierw tak. Tu mam x do trzeciej i tu mam x do trzeciej. No to przepisuję. Już każdy widzi, co się stanie, ale ja to przepiszę. Teraz tu mam x do kwadratu pierwsze, przepisuję, 2 falkami zaznaczę. I tu mam drugie x do kwadratu, przepisuję. Zostały mi tutaj minus 6x i w tym miejscu 5x plus 5x i minus 7. No to teraz jak już to uporządkowałem,
to mogę wykonać redukcję. To się ładnie znosi. X do trzeciej minus x do trzeciej wychodzi 0. Dalej. Minus x kwadrat dodać 2x kwadrat, no to jest minus 1x kwadrat. Minus 6x dodać 5x to jest minus 1x, no i minus 7. I to jest, jeszcze powinienem wykonać trzeci krok, czyli z najwyższą potęgą po lewej stronie, ale tutaj już jest ta kolejność zachowana. Tu jest najwyższa potęga i schodzi sobie w dół. Zobacz, co się stało. To już jest uporządkowany wielomian i coś, co na początku wydawałoby się z pozoru, że to jest wielomian trzeciego stopnia, bo tutaj trójka, prawda? Nie, to jest wielomian po uporządkowaniu, widzimy, to jest wielomian drugiego stopnia. Tak się może zdarzyć. Czasami w zadaniach podchwytliwych właśnie ten stopień wielomianu w efekcie uporządkowania spada. Jeszcze jeden przypadek tego typu ci pokażę. Proszę bardzo, co tutaj mamy? W mianowniku jest x. Ktoś powie, to nie jest wielomian. Nie. Powiedziałem, wyrokujemy, że coś nie jest wielomianem dopiero wtedy, kiedy wykonamy uporządkowanie, chyba że się nie da uporządkować, ale tutaj się da, no bo zobacz, co robimy. Otóż wyniosę sobie w liczniku 3x przed nawias i w nawiasie mam 3x dodać 2, no a w mianowniku nadal pozostaje 3x. I co się dzieje? Elegancko mi się teraz skraca i zostaje, no może w następnym wierszu jednak. I zostaje bardzo prosty wielomian 3x plus 2. Tylko trzeba powiedzieć, uwaga, dla xów różnych od zera, bo tutaj x był w mianowniku, prawda? Nie możemy przez 0 robić, więc zawsze tutaj dopisuj dla xów różnych od zera, bo prawdopodobnie w przyszłych jakichś zadaniach trzeba będzie coś z tymi xami robić, wyliczać je, to takie założenie musi być tutaj zawsze dopisane. Ale jak widzisz, tego rodzaju przekształcenie dowiodło nas do tej prostej postaci. Tyle jeśli chodzi o ten temat, czyli porządkowanie. Został nam jeszcze jeden temat na do widzenia i za niego się teraz zabieramy. No i ostatnia kwestia w tej lekcji to jest obliczanie wartości wielomianu. Wiele zadań będzie ci mówiło, masz wielomian i teraz oblicz wartość wielomianu dla jakiegoś tam x równego ileś, prawda? Dla x równego ileś. To co trzeba zrobić? Najpierw uporządkować ten wielomian, a dopiero później podstawiamy x do wielomianu. No to zróbmy to sobie tak dla przykładu z tym wielomianem. Zaczniemy od uporządkowania. Proszę bardzo. Coś, co przed chwilą przerabialiśmy, no ale trzeba być konsekwentnym. Najpierw mamy tak. X kwadratem jest tu i tu, czyli przepisuję 7x do kwadratu minus x do kwadratu. Teraz tak, samodzielny x to mamy minus 2x, nic więcej. Przepisuję minus 5. Przepisuję dodać 3x do trzeciej i dodać 4. W od x zatem jest 7x kwadrat minus x kwadrat to jest 6x do kwadratu. Minus 2x przepisuję, to minus 5 i 4 da mi minus 1 i plus 3x przepisuję. Kolejny i ostatni krok porządkowania to ustaw od najwyższej do najniższej potęgi, od lewej do prawej. Najwyższa to jest do trzeciej, czyli mamy 3x do trzeciej, teraz do kwadratu, czyli 6x do kwadratu, teraz do pierwszej, czyli minus 2x i minus 1. Dopiero teraz skończyłem tą pierwszą fazę, czyli porządkowanie wielomianu. To teraz mogę przejść do drugiej fazy, czyli podstawiam do wielomianu już uporządkowanego w miejsce x2. No to zrobię to innym kolorem, żeby było, napiszemy w od 2, czyli liczę wartość wielomianu, gdzie x jest równy 2, no i podstawiam w miejsce x2, czyli 3 razy 2. Będę wpisał w nawiasie tego x, choć nie muszę. Chodzi o to, żeby to było bardziej widoczne, prawda? Dodać 6 razy w nawiasie 2 do drugiej, minus 2 razy 2 minus 1. Czyli wielomian na wartości 2 to jest tak. 3 razy 2 do trzeciej, 2 razy 2 razy 2, 8. Dodać 6 razy 2 do drugiej, 2 razy 2, 4. Minus 2 razy 2 to jest 4, minus 1.
Pojadę troszkę niżej, odsłonię sobie trochę miejsca. Czyli mamy wartość 3 razy 8, 24. Dodać 6 razy 4, 24. Minus 4 minus 1 to jest minus 5. Jak dokonamy tych rachunków, to nam wyjdzie 43. I to jest odpowiedź na pytanie, jaka jest wartość tego oto wielomianu, gdy x jest równe 2. Pamiętaj, najpierw musisz wykonać uporządkowanie, a dopiero później całą resztę. To koniec tej lekcji w takim razie.